Hai ripengrang, rimchaksoa chingni gitalgipa video-ona. Indakemina da·alni video-de anga a·ai baksa chingni a·ba on·titi aine tarigipachiko me·su om·na re·enga, mairokom ong·gen. Me·su man·genma man·jaoma na·song joljol niangaibo, aro chingni a·bachina badita chel·a video na·song nikgen. Da·o joljol niangaibo, da·ode nokoni anga re·angengjok a·aiming. Da·ode tong·saona sokbaengjok aro a·bako kraenga, iano me·surang man·a ong·ode skimna ra·bana nimina. Chingni a·bachinade rama chel·a dakni aro na·songna video ka·e mesokatangode minik 10 maiba bataigenkon video-an baitaba minikrang ong·gen. Rama gimikko ka·e mesokatangode da·ochi batna am·enga. Chingni songo ian chi dal·batgipa ong·aigen. Da·ode anga chi batmanjok, chi batemna aro adita re·na nanggen chingni a·bachina, aini a·ba tarigipachinade. Ding·a man·chakjani gimin, aichi, maiba ia chiring bi·sa jokgipani chichi miksuimna re·bajokonde. Da·ode chingni a·baona sokenga, a·aiwa ramarang buring dakani gimin o·engana. Da·o roro a·ding dojani a·selo indakpile re·engaha, da·o roro anga a·dingrang dokaljaenga sani gimin, be·en sak dakani gimin, be·enrang an·sengjani gimin, dakpile neng·jok ande. Da·ode a·baona sokbajok. Anga kokrang dongani gimin rama re·a video name ka·atna man·jajok, angni re·ani jingjeng dakjok. Jeba ong·bo na·song chakchike niengani anga bebera·a. Dikimina iade chingni a·ba ong·ja, indiba view nigame ronade an·senga aro sal napangachi bakde silgen iade, indiba angade salni ona a·ba re·baa, changantin donge nikkuja aro angni a·ba re·baode sal namjaenga, uni a·selo oe nikkuja, nigamna sila, biaprang ga·suede. Chingni a·ba ianchim, indiba mamingan dongja, mikka waning ja·ani a·sel basida a·bani bostu mamingan dongja, me·rakkorangba dongja, mi ge·pa dakgipa mian silan silja. Me·rakkorangba indake jongjaia, chingni me·rakkorangba. Jongjaia, jong, jong. A·bani ka·rikrangde silengachim dakoba nanga nangjaenga, a·ai aganenga, makrirang cha·engako nimina, makri cha·engakon chingni a·bani ka·rikrangko aro uchi anga mikka wachangni gimin na·songna mesokatna man·jajok, class-chipak. Uno maiba indake bitchilrangko ka·rikko aktetemna cha·anirang donga aro indakemina makri cha·engakon chingni a·bani ka·rikko. Mainanoba buring jatchirara jokana maike matburingrangba cha·jao dana. Ka·rikan nangkuja, iarang mai jokana mana. Te·rangba jara jara injokchim dakoba nanga nangkujaenga. Me·rakko indake jong cha·tokenga chingni me·rakkoko. Aro ia me·rakko dal·engjok. Mikka wallet ong·emne basida a·bani bosturangan silan silja. Iarang me·rakku silengjok iarang. Iarang domeng ong·engjok. Dakemna, ini kal·e gita aiakangjok. Ia me·rakku bite dakengjokchim. Buringni wak nosto ka·angjok. A·ai agane nosto ka·angjokna, ia da·osandi dakbaengchim nosto ka·angjok. Aro iakoba nosto ka·angaha. Ia nosto ka·angtokjok. Bite biteko ote cha·angjok. Cha·anin dongja. Side a·bani me·rakkuko cha·gni ka·dongan dongja. Je pangsa panggni dongbakoba nosto ka·enga. Kali a·banikode ka·rekming te·erangko te·e nanga, da·o te·e jarenga, te·e nangjokode te·eko aro ka·rekrangkosan cha·manenga. Me·rakko dakbe nosto ka·enga. Ka·rek alam alam pattisarang man·arok nimna. Da·o sandienga, a·ai sandienga, ronga sandienga. Mikka wadapemna videorangko na·songna name mesokatna man·jajok. Da·ode nigimna chingni baganni jamatdal minga chingode, jamatdalo neng·take dongenga. Nigimna me·sude iarangsan bang·e man·ja. Donggijani kri alam alam pattisa pattigni donggen. Ka·rek aro baharing on·tisa man·enga aro ia me·gong aro me·akoba on·tisa man·enga. Ong·aignok, namnam knalming da·alnade. Dakemna da·alni videoba ianon bon·aignok, jerangan chingni videoko nisoengchim na·song sakantinan mittelbea, sakantinan bye bye.